Salud para la gente de mi tierra. Para nosotros es un enorme privilegio saludarlos en donde quiera que se encuentren. Al mismo tiempo, dejarles este pequeño mensaje de salud, ya que hoy les hablaremos acerca de una de las recetas que nos pueden ayudar cuando padecemos de una tos seca. Y una de las recetas es el vapor de agua con eucalipto. Para la tos seca, uno de los más populares y usados por todos es hacer vaos de agua con eucalipto, ya que es muy efectivo y consigue mejorar la respiración dilatando los conductos respiratorios. Para conseguir un resultado notable, es recomendable que repitas este tratamiento 3 veces al día y en pocos días usted verá la diferencia. El eucalipto tiene varios beneficios para nuestra salud, pero entre todos ellos, el que más se destaca entre todos es su propiedad curativa y que ayuda a paliar los estragos de la gripe, los resfriados, además enfermedades que afectan al sistema respiratorio. El motivo es que esta planta contiene propiedades antisépticas que consiguen luchar contra las infecciones y así ayudarnos a curarnos. Además de esto, el eucalipto también ayuda a aminorar los dolores de garganta y la tos seca, que tiene propiedades antitusivas y expectorantes que ayudan a reducir esta condición. Para aprovechar estos beneficios, lo más recomendado es poner a hervir una considerable cantidad de agua con hojas de eucalipto y cuando rompa la ebullición, apártalo del fuego, colócala el agua en un recipiente y acercar la cabeza al vapor. Un consejo: cúbrete la cabeza con un paño para evitar que el vaho se escape y así hacer que la concentración de dichos beneficios sea mayor. De inmediato notarás cómo se abren las fosas respiratorias y cómo se relaja la irritación de la garganta. Recuerde que su salud es lo primero. Y esto, y como muchas recetas, antes de utilizarlo, es importante que usted debe de consultar a su médico. Que Dios me los bendiga. No les digo adiós, sino un hasta pronto.